Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Batamuan pulang lawan ulun Banjarmasin Channel. Channelnya urang Banjar. Sore ini ulun handak membawa pian bajalanan atau umpat lalu haja di Jalan Kuin atau ke Kampung Kuin lah. Ulun handak bawa pian bernostalgia ke Kampung Kuin, kampung tuha yang ada di Kota Banjarmasin, di mana sejarah Kota Banjarmasin itu terciptanya di Kampung Kuin. Kira-kira kaya itu buhannya lah, amun ada salah hilap mohon maaf dan dibujuriakan di kolom komentar. Kita start tadi mulai jembatan yang Kayu Tangi itu nah. Habis itu turun, kita nih ada di Jalan Pangeran. Nah, jadi kita hanya menelusuri Jalan Kuin, Jalan Pangeran, habis itu Kuin Utara, naik ke jembatan, ke Kuin Selatan, sampai ke Kampung Negara tadi. Nah, di situ kena kita finishnya lah. Jadi hari ini kita melalui Jalan Kampung Kuin, di mana Kampung Kuin ini adalah kampung Sultannya Suriansah. Nah, di sini sidin diangkat jadi raja. Pangeran Samudra itu galarnya. Nah, nang kaya di lagu tuh. Ayo buhannya lah, sebelumnya izinkan dulu ulun untuk mendoakan buhan pian sabarataan. Mudah-mudahan selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa Ta'ala, diberikan kesehatan, dilancarkan rezeki, dimurahkan rezekinya, dimudahkan dalam berusaha, selalu dilindungi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan selalu dicintai oleh orang-orang yang ada di sekitaran kita. Buat nang masih garing, mudah-mudahan lakas sehat, biar bisa beaktivitas lagi, bisa begawi lagi. Buat buhan pian nang balum dapat jodoh, mudahan lakas dapat jodoh, biar bisa kawinan kena banikahan habis hari haji. Lawan jua buhan pian lah nang lagi menunaikan ibadah haji, nang sudah berangkat ataupun nang balum, mudah-mudahan buhan pian sabarataan jadi haji nang mabrur, membawa apa jar urang tuh kebaikan kena amunnya bulik ke kampung kita nih lah. Nah, amin amin ya rabbal alamin. Jangan lupa untuk like, share, komen Banjarmasin Channel, channelnya urang Banjar lah, di-subscribe, di-share lawan kakawalan nang ada di luar kota, nang ada dalam kota, nang masih mencari atau kaganangan lawan kampung halaman. Nah, di sini Banjarmasin Channel maulahakan video-video berupa isi yang ada di dalam Kota Banjarmasin, baik itu kampung, habis itu wisata religi, kuliner yang lagi rame nih, ulun ulah kuliner-kulineran sebagai apa jar urang tuh lah, bahan apa yo, bahan acuan kah tuh ngarannya, atau bahan yang bisa membawa pian, oh ini ke sini aja nah, jar Banjarmasin Channel nyaman di sini aja nah, kaya itu nah. Nah, itulah, jadi ulun sekarang nih lebih ke makanan dahulu sama, tapi diselingi tetap lawan ke kampung-kampung nang masih ada di dalam Kota Banjarmasin. Nah, itu dulu buhannya lah. Ayu ha, panjang lebar ulun sudah mukadimahnya. Ini kita masuk masih di Pangeran kalau kada salah. Nah, di sini lah. Nah, di sebelah kiri ini sungainya luas banar lah. Apalagi jaka bangunan ini dihabisi. Kada buhannya, begayaan aja. Karena di sini bangunan-bangunan lawas sudah walaupun di atas sungai ya lo. Nah, itu tadi hanya intermezzo aja jalan. Nah, di Kuin di sini, di Pangeran sinilah, sepanjang jalan sini banyak banar kula-kula atau tetangga jiran kita nih nang bajualan soto Kuin. Nah, di mana ada di sini nang soto Kuin tuh termasuk top. Nah, di situ tuh di apa ngarannya, soto apa tadi tuh, terlalu sudah. Nah, ini kita ada di atas Jembatan Kedaung kalau kada salah. Amun salah tolong ditulisakan lah yang bujurnya. Oh, langkar banar ya Sungai Kuin. Kalau ke kanan tuh ke mana buhannya, ulun kada tahu. Nah, kalau ke kiri tuh kita tambusnya kan kena ke muara sana, Muara Kuinnya lah. Nah, ke Alalak awas itu. Nah, turun begamat sini lah karena kayaknya tuh agak tahantak jalannya di jembatan tuh nah. Jadi kalau buhan pian malam kadap di situ, antah nang naik kah antah nang turun, tolong berhati-hati karena tanahnya atau aspalnya tahantak di situ lah. Nah, itu pepadah atau ingatan ulun lah. Nah, kita nih sudah masuk wilayah Kuin. Kada lawas lagi kita talalui Jembatan Putih nang ada di sebelah kiri, jembatan legendaris, jembatan penghubung dulu antara Kuin Utara lawan Kuin Selatan. Nah, tuh bangunan rumah lawas kira-kira tuh lah. Nah, lawan ada jua di higanya ini bangunan modern alias bangunan nang wahini nih. Nah, karena di sini ada kampung urang bahari, Kampung Banjar. Nah, ini asal mulanya Banjar mun kada salah ya lah buhannya. Karena di sini ada dua peninggalan sejarah yang apa jar urang tu lah, yang bujur-bujur peninggalan sejarah nang ratusan tahun nang lalu, yakni Masjid Sultan Suriansah lawan makam beliau di ujung situ. Nah, ini kita memasuki wisata religi di daerah Kuin sini lah. Nah, ini dermaga sebelah kiri, sebelah kanan ini Masjid Sultan Suriansah. Nah, masjid pertama kali yang ada di Banjarmasin atau Kalimantan Selatan. Nah, nang apa jar urang tu, aku kada ingat pang ngarannya, punduknya kah nang bepisah nih. Nah, tuh. Nah, tuh, nah, ini jembatannya lah. Begamat di sini jembatannya ulin. Gerancaian di sini buhannya ai. Hati-hati. Licin-licin kalau rabah, hati-hati. Nah, ini kita tarus. Dulu di sini banyak banar nang baulah tajau, tapi wahini kayaknya sudah kadada lagi atau ada, cuman kada tahu lagi nah parak mana nih. Dulu banyak banar sini nang menjamur tajau, nang baulah tajau. Ada nang tahu lah tajau? Bilanya kada tahu, betakun lawan urang tuha bahari lah, tajau kah, panai kah, apa tuh. Lawan baulah tanggui buhannya di sini banyak jua bahari. Karena ya di sini pang buhannya itu tuh sagan bejukung tanggui itu, sagan urang behuma supaya menghindari panas. Nah, sebelah kiri tadi ada soto Kuin jua. Nah, di sebelah kanan nih sebelum makam nih ada buhannya jual gorengan di sini. Wah, mantap, nyaman banar gorengannya. Nah, ini ada jual galam jua di pinggir sungai buhannya lah. Di sebelah kiri ini kena ada dermaga. Nah, sagan buhan pian nang kalau handak beziarah pakai kapal atau pakai kelotok. Nah, di sebelah kanannya hanyar makam Sultan Suriansah, Raja Banjar pertama. Dan macam ada kubur anak sidin jua di situ, kuitan sidin ada di situ lah. Nah, kita belok kanan handak naik ke atas jembatan nang hanyar tuh. Kalau jembatan besi ini ulun koler, jadi handak memoto atau memvideo di atas nah, supaya kelihatannya lah dari atas kayak apa bentukan sungainya, rumah-rumah di pinggir sungai itu kelihatan. Ayu ha, buhan pian umpat tarus video ulun lah, jangan di-skip-skip, rugi pian. Apalagi nang lawas kada bulik kampung madam ya lo. Ada jembatan hanyar di sini nah han. Ya lah, nih ulun kebujuran ada handak lalu lewat sini, jadi ulun ulahkan videonya karena ulun nih mungkin video ulun nang tadahulu tuh di bawah banar sudah andakannya nang jalan Kuin nih. Nah, jadi ulun ulahkan baasa hagan buhan pian nang balum melihat. Lawan jua nih mungkin kameranya lebih tarang sedikit pada nang semalam tuh ya kalo. Nah, itu. Ayo umpat tarus video ulun lah. Check it out. Nah, buhannya di atas jembatan Kuin yang tinggi, tinggi sekali. Di bawahnya ada jembatan. Itu makam di situ. Wah, raminya ya. Nah, itu arah ke HKSN sana lah, arah ke perdagangan. Arah itu arah ke Masjid Sultan Suriansah. Nah, ini kalau ke kanan kita ke Pertamina, kalau ke kiri ke Kuin, kita ke kiri lagi lah, karena kita memvideo hari ini Kampung Kuin, Kampung Banjar nah di subarang tuh nah, sungai tuh, Sungai Gonol. Sungai apa ngarannya buhannya? Sungai Barito lah. Ati. Capean buhannya. Ayo aja lah, umpati tarus. Hari ini kita bajalanan di Kuin. Nah, buhannya tadi ada kita di atas jembatannya kalo. Nah, amun nang lawas kada bulik tuh ada jembatan buhannya di situ. Jembatan hanyar mengurangi kemacetan nang ada di jalan jembatan besi itu nah rancak buhannya. Baik buhannya nang Alalak ya lo, habis itu buhan HKSN, karena di HKSN, di AMD, di perdagangan tuh kan banyak banar tuh perumahan. Nah, di perumahan macam-macam tuh. Jadi kadang-kadang macet lalu diulahkan jembatan di situ han. Bagusnya lah. Alhamdulillah. Nah, ini kita masih menelusuri Kampung Kuin lah nih, di Kampung Kuin nih, Kuin Selatan kah buhannya? Apakah buhannya lah? Jadi minta maaf lah mun salah. Nah, ini kita ada di Jembatan Putih sudah lah. Nah, ini kita lanjutkan lagi perjalanan. Pokoknya kita memutari Kampung Kuin, kampung bahari, kampung cikal bakalnya Kota Banjarmasin, wadahnya Raja Banjar Sultan Suriansah. Masya Allah lah, banyu pas pina pasang nah, jadi pina bungas sungai nah. Ini jalannya memang kayak ini pang buhannya nah, masih halus, kada berubah-ubah kada, mana diulahakan semalam tuh gorong-gorong kah pembuangan banyu nah tuh nah di sebelah kanan tuh nah. Bahayanya kalau himpal hilang banar di situ habis am. Mudah-mudahan kada, mudah-mudahan dirawat seberataan lah, jadi aman lancar. Soalnya bahaya banar itu tengah-tengah jalan sudah hitungannya nah. Handak melebari tapi kada kawa lagi dah, sudah kanan kiri nih mepet, apalagi di seputaran kampung apa ngarannya, Kampung Nagara tuh nang banyak bejual besi-besi bekas, tali, alat-alat kapal tuh nah. Uma, mantap banar lah sini. Pusat ekonomi jua sini jadi buhannya nah, pusat bisnis nah. Banyak di sini menyerap tenaga kerja, baik itu tukang angkat, tukang las, habis itu bejual beli noh, masya Allah lah, luar biasa. Mudah-mudahan Kota Banjarmasin nih bisa maju makmur lagi. Nah ya lo, mudah-mudahan seberataan nih urang Banjar nih, apa jua urang tuh baduit, nyaman kita mun baduit nih, kada dihina-hina urang ya lo, amun ada, mudahan rezeki kita lancar berataan. Amin amin ya rabbal alamin. Nah, ini kita lanjutakan lah nih, kita masuki Kampung Negara sudah di Kuin Selatan. Nah, adakah bisi rumah di sini pian atau dingsanak kah, kulawarga kah, atau mantan pacar kah nang sudah jadi bini atau mantan laki? Nah, ya kalo, nah, ini pang kita ulun handak bawa bejalanan nih, bernostalgia lagi. Lawas ulun kada bawa bejalanan lah, jadi pas ada waktu ulun ulahkan pulang. Tapi tetap dalam beberapa ke depan nih tetap lawan makanan-makanan Banjar ulun lah sebagai referensi buhan pian mun handak makan apa, kalau pina kada tahu di mana andakannya, di situ ada. Nah, bisa aja pian tuju kayak semalam kan, soto Yani Yani, soto daun rawan Ibu Arab, habis itu soto Abah Sultan, asalnya Mama Sultan beganti. Nah, itu kan sebagai informasi tuh. Mudah-mudahan ada apa jar urang, ada manfaatnya hagan bubuhan pian. Nah. Oi ih, buat buhan pian lah nang betakun pakai kamera apa paman? Ya bagus kameranya, alhamdulillah. Ulun pakai action cam-nya DJI Osmo 5 Pro. Nah, itu ada aja di link apa tuh, toko yang ada di wadah ulun nih. Nah, pian mun pian handak melihat tuh klik aja di situ. Ada aja harganya, bentuknya kayak apa. Kena ulun spilakan jua sekalian lah, mungkin di video nang lain, lain di sini. Ayo buhannya lah, itu aja untuk bubuhan pian nang betakun, kena ulun spill-spillakan di video-video berikutnya. Pas rahatan di rumah makan kah, santai lah, kawa mereviewakan setumat. Ayo buhannya lah, mungkin ini ulun sudah ada di parak penghujung Kampung Negara jua, berarti parak habis jua dah perjumpaan kita nih. Jadi kalau ada salah kata, informasi atau apa-apa nang ulun ucapkan salah, mohon maaf, mohon ridhonya ya lo. Karena ulun kada tapi paham jua, jadi ulun hanya membawa pian aja ke kampung-kampung bubuhan pian ini nah lah. Tolong nang salah ditulisakan di kolom komentar ya. Ayolah, terima kasih banyak pian sudah menonton video Banjarmasin Channel, channelnya orang Banjar hari ini. Jangan lupa like, share, lawan komennya. Akhir kata ulun ucapkan wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.